Ma te è sposta, ti sono affermi Nooo Guarda Guarda Adesso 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 Non sa che avevi tu No, non mi fa me Il primo era forte, il secondo era forte, il terzo è forte No, non mi fa Anche la tua Allora, voglio il primo che ci riesce Ahahahah Vai, vai Eh, questo è la prima Dai, dai Allora, chi perde si deve calare 10 per Chi perde dieci birra se ne è caldo, in quattro e sale contro inverno Nooo, no, no, quella ci ammazzi Vai a me a me a me a me a me Nooo Dai, adesso, adesso, pitti di su strada Ahahahahah Ahahahahah